Kan zanlei caan ah atu bantuk tein Global Chinland Club Australia hruainak thawngin titen caan ka hmuh caah hruaitu vialte nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Hawi hlei i zaang nan cawi i miphun le ram nan dawtnak nan langhternak si tikah upatnak zong kan pek hna. Atu hi kan ral tuk cu a sau thluahmah ko. A bik in Timit lei le atu i Lungkhar lei hi ai peh thluahmah. Ai peh thluahmah tikah zei ruangah dah mihi kan kham ve ti ahcun anmah Hakha lei ralkap hi Thlantlang ummi ralkap khi zeite hmanh an chawnh khawh ah tihin transport a zeizong vialte an i tuah kho lo tikah kan phihnak hna hi kum a kum in si cang i khi vialte Thlantlang ah vai fonh le Thlantlang khin duh poh in Thlantlang peng vialte khi cul dih kha anmah an i timhmi si tikah hi tete in kan kham peng hna i tuzing tiang zongah khan zinglei panga in chat hriam a lianpi he phuntling in an kah hna i maka um thiam loin a tlangkip kha an rak kah tikah tete kan kan nau le zong an pamnak si ti te kha rak kan theih piak u law. Cun hika hmunhma Australia ummi vialte hi kan i CNF CNA caah cun khi a bik in keimah hna cu kai lawm taktak zeicahtiah ramkip kan tlawng kan len ko nain Australia nih hin aa meithal cawknak zongah tampi, cun conference tuahnak zongah tampi, cun Chinland Club ca zongah tampi, cun kanmah UCCF United Chin Christian Fellowship camp base ah ummi hna kan UCCF ca zongah hin bu kip i nubu hna nih a liamcin ca nan thawh bulnak hi kan hmuh peng. Cu pinah Australia lei kanmah camp nan rak phak ahcun kan i lawm khun. Zeicah cun camp ah hin nan kut nan neih a lian bik nan si. Atu keimah hmuh dan ah khan cun atu i camp chung i rian nan ṭuanmi a dihmi vialte le kan i bochan ngaimi thil paohpaoh hi Australia i ummi Khrihfabu le Australia ummi mipi hna i nan thawhnak neih si ti te kha vun langhter chih zong ka duh. Cun atu hika atu i lungkhar i kan i cu kanmah nih cun hi tiang ah hin kham khawh peng khi kan i zuam ko lai. I hika hi luhter lo ding kha chunchun zanzan mi ni ah kanmah CNA siseh CDF Mara Lautu Zophei Hakha Thantlang tikhin chet tiah i bawmh in nihin ni tiang cu ṭan kan la ko hna. Anmah ral ve te hi tuhlan kha cu vanlawng an hman ngaingai nain tutan kha cu Hakha lei in hriam lian nih khan chat law chat a rak kah piak hna. Hakha lei hriam lian sorry lenaci tam tuk um thiam lo in kah kha si. Atu tiang ah khan cun heh law heh chet tiah nunnak pek in kanmah pasal ṭha hna nih atu tiang kha cu an kham ko. Heh law heh chet tiah an i zuam ko ti te khan vun in leh ka duh ko. Ka lawm. Hika lei ah kan ralkap pawl sining cang atu lio operation timi le lungkhar operation lei in a pek petu kan pu simi Khar. Ah, a ṭha tuk ee. Biahal zong na thiam. Khakha atu lio pi ah hin CNF nih chat le chat tiah kan i hmaithlak i kan kalpi cuahmah. Hi kan kalpinak zongah zapi tein hiti tein theihter kan duhmi hna cu keimah ton bakmi mu. Hi hi one command one budget le Chin nation building Chinpi thawng hi a kal ṭi lai ti hi CNF nih tuan tein kan i timh ciami si. I CNF hi teh tiah CNF i buhu committee siseh EC hna hi le buhu committee cheukhat hna cu a thla leng in seminar workshop kan nei hi kong ah a thla leng in seminar workshop kan nei. Mah dih hnu ah kan ram i kan mipi ramchung ramleng mipi boruak kan zoh atu i a kal cuahmah mi dictatorship pawl i khi An cawlcangh ning kan zoh tikah a za cang kan ti. Tukum CC ah khan kan thlakmi si. Ca cu nihin ni ah CDF CJDC ai timi CDF vialte hi zakhat ah 80 le 98 ti kan ton cang ting ka ruah. Kan ton cang hna ting ka ruah. Hi tonnak ah Zoom i ton khawhmi an um. Zoom loin mithmuh bakin CDF le hihi keimah hmuh ahcun kan ton dih cang hna i hi kan tonnak cungah hin an CDF council in siseh a cheu cu CDF i an leader pawl siseh tling tein kan i ceih hna kan chimh hna tikah khi a duh lomi an um lo tiin ka hmuh ko. A duh lomi an um lo tiin ka hmuh ko. Cheukhat CDF hna nih cun nikum in tuan tein an kan kalpi ding si cang. Atu a hnut manh hnu an kan ti. CNF tu a zei paoh hi ṭha tein ṭha tein a ta kip zoh i kal mi kan si lengmang bantukin atu one command le one budget in si lo ahcun atu kum hnih chung kan kal tikah nan hmuh kan hmuhmi cio ah khi a bawmtu hi ramleng mipi kan si hna. Khi phaisa ka khi aa ṭhencheu dih cang. Saupi bu khi a thawhtu hi pakhat lawng nan si. Mah a thawhtu pakhat nih hin nan thawhmi hi a tlawm bik a tlawm bik ah pali nga nan thawh. Khakha kum sau cu ai celh hnga maw? Ral tuk si hi. Khakha si caah hi vialte hi atu nai ngai party zong voi hnih voi thum kan i tong cang hna. Ṭha tein hnatlaknak kan ngei. Kan pa le kan u le na ngai party zong. Cun CDF vialte zong kan i tonmi hna kip ah ahohmanh hi a gen tuahmi ka hmu lo. Cucu si caah atu ram chungah kan vai khuate kan phaknak paoh ah atu Chinland khawng si siseh one command one budget hi vialte kan hrilhfiah dih cang tikah mipi nih thla an cam. A rannak rak kan kalpi cang ko. A rannak in nan theih dingah khuate kip kha mah le pengtlang cio te an uk tikah Chinland timi khi kawlrawl cu taping um kho rih lo. Anmah le si tawk kho kan pakhan ai ukmi kan kal cang. Khakha si caah kha vialte kha rual te uk khawhnak hnga ding le mah ukpa in siampa atu ral tei a hauh cang tikah hi vialte ral hi hmunkhat te tei ding ahcun nan theih ko ta. Atu i NATO NATO ram tampi ai komhmi ram nih ralbawi pawl hmanh vawleicung ral thiamthiam ai timi ralbawi pawl hmanh NATO i member vialte khi ral an va tuk tikah one command tangah an kal. One command tangah ral tuk timi cu atu balmi nih hin theih si. One command tang kal lo cu a har taktak khi si. Khi a fawinak ka chim ahcun tuan te le fawi te i tei hnga ding kha tuan te le fawi tein ai tei kho lo. Khakha. Cacun ral tuk timi cu one command tang i kal a halnak cu maha biuha ni biuha um. Maka cungah ṭha tein zat kawlrawl cu zat taih ta a si. Zat taih ta. Kanmah Lai holh ka hman si ahcun drama kan piah hmanh ah cai kan cawn hnu ani nih ma cu tuah lai ani nih ma cu tuah lai cucun um lai ti mi holh lai ti tiang kan cawn hnu ah mipi sinah kan thlak cu kha bantukin ral tuk ka si ve. Cacun a fawi patlat au ngam ding si lo. Ral tuk timi thih nunnak pek bak a si. Vawlei cung ah Pathian nih an kan pekmi thaw te nunnak pek a si. A sawsawh vun thih dih le hiti theih lo ti vun thih ding hi cu a dang cu ka chim kho lo. Keimah mithmuh ahcun ka siang bak hna lo. Ka siang bak hna lo. Ṭha te an cawn i ṭha te cawn cekcek i command tang te ah cawn cekcek i an va kal i pakhat khat an i ton ahcun khi lung di zong a riam kho cu. Atu cu ka kha si lo i hi tete in ka huam ti cio i rat i tuk kha cu zei kan ti lai. Keimah ka mithmuh ahcun khi ka fiang ka siang hna lo kan fanau le mu ka siang hna lo. Khakha mah te kha chim ka duhmi si. One command one budget in kan kal si ahcun khi a tluang hnga ding hi a tam tuk. I ni ni ah bia kan chim tikah hin kan experience hi kan chimmi si. Kan ton cuahmah mi kum 30 le kum nga cu dothlennak hi a fawi bak lo. A fawi bak lo mi si. A bik in kan Chin miphun caah a fawi chinchin lo. Zeicahtiah holh pakhat ah kan kal kho rih lo. Holh pakhat ah kan kal khawh lo tikah maka sinrin khan a har. Kan dothlennak hi a har khun. I khi peng dang tlang dang zapi vun fonh in kal sin kha i kan miphun cu keimah experience cun khi EU tain ta dang nak khan kan ral za tha bak kan ral za tha bak cun ni ni zongah kan miphun hi i pek tu cun pek bak si ramleng zong zoh law kan pek ko cu Mah ruangah atu tiang kan phanh caah hi nak i fun deuh u selaw, hi nain strategy vyuha ṭha tein suai u selaw, kal u selaw, kan tei hna lai ti kei cu ka lung ah um peng ko. Ca cu ni ni ah one command, one budget khan kan miphun zong retheih lo ding, minung pakhat nih tampi peknak um ti loin sau maw a tawi ti kan theih khawh lomi hi dothlennak ah hin tete kan kan kal si ahcun kan miphun ca hin hlawknak teinak hi a chuahpi lai tiah kan ruah caah ni ni ah CNF nih tete cun kan kalpi mi si. Kai lawm. Siseh, kan i lawm. Ka hei cuan e kan Chinram ka hei zo e ai dawhnak zo cim lo hoi cim lo ram dawh. A hrinmi Chin miphun nih zaamtak siang lo dirkam hna mah le fimthiamnak cio chuah in. Lai pasal nusal ṭha hna a zaangram loin lungṭhawng u teinak thantar kan zar hna lai. Mitthli he thlaza cam in pasal nusal ṭha hna ca Pathian sinah hal zungzal lai. Cungzing Pathian. cul dih seh. Vanva ramsa phungtling lennak ram nuam e Chinram ngai hna la tlawm Chin ram tang in a hrinsormi hna nih cawisang chin u sih kan ram hoi cim lo zingnu remh hleimi kan ram ramdang mi iang hlei hna maw kan Chinram dawte hi a par dawh chuah in e chin sehlaw thluachuah petu Pathian thangṭhat in kan lang lai a kan pe kan ram kan kilkam lai e Chinram hrinfa vialte nih kan ram kan rem chin lai ai dawhnak ṭhatnak nih vawlei cul dih seh. Oh, kan nu kan Chin ram. Oh, pupa kene Chin ram. Kutung bang kan i funtom lai, kan lo chun cha bang kan dir lai, kan ram miphun kilveng in. Kan caholh nunphung kilveng in. Chinram ah cung Pathian nih sunparnak co chin seh. Chinram ah cung Pathian nih sunparnak co chin seh. Ramdang mi iang hlei hna maw kan Chinram dawte hi a par dawh chuah in e chin sehlaw thluachuah petu Pathian thangṭhat in kan lang lai a kan pe kan ram kan kilkam lai e Chinram hrinfa vialte nih kan ram kan remh chin lai ai dawhnak ṭhatnak nih vawlei cul dih seh ai dawhnak ṭhatnak nih vawlei cul dih.